Bara að byrja. Já, komið sælir kæru áhorfendur. Það er komið að fjórða undanúrslitaleik dagsins, fjórða og síðasta leiknum hér í Kjörís-bikarnum. Síðasti leikurinn, það eru lið Aftureldingar og Vestra. Það er svona dálítið tímamóta leikur. Aftureldinga spilaði í undanúrslitum í bikar karla í fyrsta skipti. Og Vestri bara líka komin í fyrsta skipti hérna til okkur í höllina. Ég heiti Sunna Þrastardóttir og með mér að lýsa þessum leik er Valgeir Valgeirsson. Velkomin. Leikmaður Þróttarness og var að dæma leikinn hérna áðan. Já. Þá er verið að kynna lið Aftureldinga til leiks. Gaman að sjá að Aftureldingar eru að spila ungum uppspilara, leikmanni 18 sem heitir Hilmir Berg, já. Hann er hérna að fá sénsinn. Það er mjög gaman að sjá það, ég er ekki búinn að fá að sjá hann mikið að spila. Við höfum keppt hérna í Þróttarness, keppt á móti Aftureldingu. Það er gaman að sjá að Aftureldingar ætlar að gefa þessum unga og efnilega dreng sénsinn. Sénsinn, já, einmitt. Það verður skemmtileg leikur svona á blaði kannski, þá virkar Afturelding sterkara liðið, enda er Vestri að spila í fyrstu deildinni. En Vestri er nýtt lið í deildakeppni Blí og er það byggt á liðinni Skellum frá Ísafirði og er enn með aðsetur þar. Þannig að þetta er í fyrsta skipti sem að Vestri er komin hérna í höllina. Þetta verður rosalega fróðlegt og skemmtilegur leikur. Það er gaman að sjá ný andlit. Það er rétt. Afturelding er að spila, já, eins og sem ég sagði fyrst, að þeir eru að spila núna í fyrsta sinn, Afturelding kalla, undanúrslitunum, en það eru leikmenn sem eru með reynslu í bikarnum og alltaf aðri útlendingar sem eru búin að spila í öðrum deildum. Þannig að þeir eru ekki reynslu lítið lið. Nei, alls ekki. Það er uppspilarinn sem þú talar áðan, Hilmir Berg, sem byrjar í uppgjöf fyrir Aftureldingu. Birkir Eydal þarna frelsingi fyrir Vestra. Þarna bara Sigurður Jón í netinu týndist mér. Já. Aðstofudómarinn gleymdi sig aðeins hana.
Vestri með mikinn stuðningsmannahóp hérna í stúkunni. Allir að hvetja litla liðið áfram. Ágætis tilraun til blokkar en tókst ekki. Fór beint út. Fín uppgjöf, fín móttaka líka hérna. Varið. Þannig sló Alexander beint í antennuna og Vestri kom með sitt fyrsta stig í leiknum. Og þá fer fyrirliði Vestra Tíomir Pojnovski í uppgjöf. Örugg uppgjöf, fín móttaka þarna. Og Alexander. Net og Alexander dæmt. Þeir eru kannski aðeins of gráðugir þarna. Leikmenn Aftureldingar. Þetta var full nálægt hjá honum Hilmi, spilað upp. Þannig að Alexander með þessa reynslu hefði átt að gera betur úr þessu staðinn fyrir að reyna að tryggja boltanum niður. Hárrétt. Eduardo með sterka sókn þarna. Eduardo, við sáum hann áðan hérna, þjálfari kvennaliðs Aftureldingar. Hann fer síðan í uppgjöfina. Góð móttaka. Flott Fín touch. sókn þarna hjá Kjartan Óla. Kjartan er leikmaður sem er Vestra að fylgjast með. Hann er búinn að vera mikið stiganda. Sá hann í U17. Hann er mikið efni. Já, er ekki miðjumaður með landsliðinu og er hérna Jú. í Díó. Jú. Mikið rétt. Alexander sækir þarna stig. Aftur er Hilmir að spila full nálægt netinu og gerir þetta svolítið erfitt fyrir, en Alexander gerir vel þannig úr þessu. Þá er það Sebastian Sævarsson í uppgjöf. Taka spila á. Kjartan Óla hérna. Aftur nær Kjartan í flott stig með snerting út. Þá er það Sigurjón í uppgjöf. Þessa var úti hjá Kristján. Skemmtileg uppgjöf og Uppgjöf hérna. Hilmir ætlar að reyna að taka hana en truflar Eduardo sem tekur sig hann svokallað sportreikaspark og inn. Hann setur í netið. Já, Vestri er yfir, 6-5. Kemur kannski dálítið óvart. En Aftureldingamenn fara að keyra sig í gang núna. Fín móttaka. Góð reyna. Vestri er að spila mjög vel núna í upphafi leiks og mér finnst þeir Afturelding vera full værukærir og jafnvel að vanmeta andstæðinginn sinn. Já. En í bikarkeppni á bara er það ekki hægt. Net á. Fyrirliðan, Tíomir. Það er Kristján sem fer í uppgjöf fyrir Aftureldingu.
er langt úti. Kjartan fagnar hérna með I Believe I Can Fly. Já. Það var Bjarni Pétur í uppgjöf. Fín uppgjöf. Móttaka. Vel varið hjá honum. Vel varið hjá honum Bjarna. Óheppinn að enginn fylgdi eftir. Það var Antonio Burcal sem fer í uppgjöf fyrir Aftureldingu. Þarna var Jón Kristinn Helgason sem sett hann inn í netið. Staðan orðin jöfn 8-8. Sýnist að Jón Kristinn verið hérna út af vellinum. Línuvörðurinn sér þar ekki. Sem betur verið fyrir vestra út af því þrátt fyrir þessu klúðru uppgjöf hjá Antonio. Ef línuvörðurinn hefði verið betur vakandi þá hefði Afturelding fengið stigið. Já. Af því að í uppgjöf þurfa allir leikmenn að vera með fæturna inn á vellinum. Flott uppgjöf. Þetta var þetta fyrir þennan. Já, vel rættað þarna. Alexander, Yfirstig og Alexander. Og út. Líka. Dómararnir var alveg vakandi fyrir þessu. Já. Það er aðaldómari þessu leik Árni Jón Eggertsson og á gólfinu Óskar Þórðarsson. Og Jón Kristinn enn í uppgjöf. Góð uppgjöf. Aftur er Hilmir að spila nálagt, en Eduardo gerir vel inni. Vel stegið hjá honum. Aftarlega á völlin, erfitt að verja þetta. Vestri eru, þrátt fyrir að vera að spila í hana í fyrstu deild, þá eru við með menn í undir 17 yngri landsliðinu. Og Líbero hjá, eða Frelsingi hjá Vestra. Birkir Eidal, hann er einnig Líbero hjá U17 fyrir ekki. Ungir efnilegir strákar. Vakandi þarna. Góð lauma. Æsir í lauma hérna hjá Tíumir. Sýnist Aftureldingamenn ekki vera að sammála þetta hafi verið átt að dæma mokstur á þetta, en Árni stendur sín og segir að þetta hafi ekki verið. Þetta hefur verið bara hreint og beint. Afturelding tekur leikvél. Við skulum heyra hvað þeir hafa að segja. Guys, don't think about this game. Think about what we're supposed to do, okay? We are not walking to the field. Run and stay in the position. Come on, block. Are you afraid of this block? Yeah. I can put these guys to the field. Don't be afraid of block. Spice, strong, high, that's it. Don't jump like that, jump like that, nothing more, guys. Please, I don't want to sit here to 10 o'clock. Come on, guys! Come on! Já. Piotr nennir ekki að vera hérna til 10, segir hann. Segir að menn eigi bara að standa á sínum stöðum og ekki vera hræddir við blokkina, heyrðist maður verið að tala um. Bara slá þetta almennilega. Já, það er rétt. Menn eru hérna í Mísónudeildinu og þeir eru að spila á móti. Þeir eiga að vera órættir og eiga að sýna í hvað þessi býr. Hættu sem vanmetni. En áfram, Vestri eru að spila mjög vel. Æsileg sókn þarna hjá Eduardo. Þetta er það sem Piotr var að tala um.
þó í uppgjöf. Stutt. Þessi fyrir gólfið hann. Já, Hann er ekki langt frá því að ná þessu með pönnukökunni. En því miður á náðan ekki í þessu sinni. og Afturelding komin yfir 12-11. Önnu stutt. Gott uppspil. þessum. Farið. Kjartan. Já, áfram. Heldur Kjartan að nota hávörnina. Það er gaman að sjá þetta. Þessir úti hjá Karol Malincevski. Sebastian Sævarsson er í uppgjöf fyrir Aftureldingu. Fín uppgjöf, góð móttaka. Glæsileg sókn. Ég redda þessu. Birkir Eydal. Vel já. hjá honum Bjarna. Bjarni Pétur, þetta stig. Hvort þetta sé ekki fyrsta stíði hjá honum í þessum leik. Jú, ég held það. Þetta er rétt hjá þér. Gaman að segja að það er vel dreift boltanir hjá þjálfurunum, fyrirliðanum. Góð. Varkonar þessu. Já. Þannig kom negla frá hann í Kjartani. Nei, einn á móti honum Kristi og hamraði þetta beint í golf. Þetta hefur verið sætt. Góð blokk hérna. Sýnist þetta að vera Jón Kristinn sem átti þessa blokk. Mjög gott uppspil hjá honum Hilmi á hann Alexander sem var að þessu sinni jarðaður á hávörninni. Bastian, já, veitur hann í blokk út, vel gert í honum. Það var það Alexander Stefánsson sem að skipti yfir í Aftureldingu frá Stjörnunni á miðju tímabili. Antoni á sínir enga miskunni hérna að fá frían bolta yfir og refsar þeim grimmilega og ekki lengi að því. Og 15-15 staðan orðin. Góð uppgjöf hjá Alexander. Önnu góð sókn í Antonio. Það er full auðvelt hjá Vestra þessi fríbolti sem gáði yfir. Það var bara beint á miðjumann sem það gerir mjög vel. Einhver er í netinu, hver var það? Þeir segja að Bjarni hafi fyrst farið í netið á eftir Hilmi og Antonio. Árni biður hann hérna Þjóðmir aðeins að róa sig. Hann sé dómarinn og hann dæmi. Sér úti hjá Alexander. Það var það Kjartan Óli sem er í uppgjöf. Kjartan Óli Kristinsson. Spil og hávörn. Í vörn þarna. Hann getur slauma. Fínt smask. Og þessi er úti. Sína út að þetta var tæft
Ekki var það mikið. En þetta mikill baráttuleikur og staðan 18-16 fyrir Aftureldingu. Inn mótakjöf þarna. Skimsamt hjá Kjartani. Úti hjá Alexander. Enginn sá neitt höts á þetta. Það var það Bjarni Pétur sem í uppgjöfina. Tíomir með góða áður á hann Eduardo. Hann ætlaði nú bara að hætta að spila því að hann vildi fá dæmda 4 þarna. En síðan snýr sig bara við og blokkaði. Ja, mjög vel gert, það mikilvægt að halda haus þegar svoleiðis gerist. Þarna sækir Eduardo stigið að slá í Howard út. Þarna einhver misskilningur. Bjarni gleymir eftir þessa góðu móttöku að færa sig þannig að Kjartan geti farið í sóknina og var pínu misskilningur. Tíomir biður leikhlé. Já, skulum við heyra hvað Vestri hefur að segja. You go in front of him. Yeah. He couldn't run. Okay, just forget it. It's happened. So we cannot go back. Now we go forward. We look forward. Okay. Great. Great. They took 2 balls. This is 20-18 for us. But it's good. Very nice. It worked. Just open the window and play with it down. Yeah. On the end. To be inside. Yeah. Koma ákveðni strákar. Að tróða þessu. Já, tíminn segir þeim að gleyma mistökunum og halda bara áfram. Gaman að hlusta á leikliðans tímins sem að var töluvert jákvæðara þrátt fyrir mistökinu hjá Kjartani og Bjarna að bara gleyma því, haldið áfram spilið, njótið. Nákvæmlega, tímir ekkert annað. Það hengir sig að mistökunum. Það pínu, hann var samskiptað misskilningur milli Birkis og Bjarna. Já. Allt ræði bara næsti. Þá gerir Vestri skiptingu. Það Hafsteinn Már Sigursson sem kemur inn á og Bjarni Pétur Jónsson kemur inn á. Hafsteinn ungur og efnilegur líka og hann að fara út núna, ef ég man rétt, með páskana til Búlgaríu með U16 liðinu. Já. Og það var akkurat ég sá hann núna fyrir viku síðan Nesustad með keppa og var mjög gaman að sjá það í Vestra að spila. Erfitt að vinna úr þessari móttöku. Karol. Og þeir taka annan leikliða. Just try concentration, take his number, and you're coming immediately after the time. Okay. Try to watch the guy in the middle, don't try to be perfect, and then go high attack. Okay, pröfa svo. Já, ég verð að viðurkenna að ég heyrði voða lítið hvað hann var að segja. Þetta hefði væntanlega verið eitthvað pepp. Þetta ekkert búið þó að Afturelding sé yfir 22-18. Nóg eftir hérna. Antonio heldur áfram í uppgjörn. Hann með mjög erfiðar uppgjafir
mjög öruggar og að koma mjög flatt á mann. Þannig að það er mjög erfitt að taka á móti þeim. Góð móttaka. Fín móttaka þarna. Og Karol. Fín sókn þarna. Sækir sitt fyrsta stig. Já. Vel gert. Áfram Addair í snertingu út. Setur hann á mitt á milli 1 og 6. Það sem Alexander og var ekki alveg viss hvort að hann eða 6-an ætti að taka það. Já. Móttaki hjá Eduardo og Já, þeir vinnum þessu og geta ekki þennan. Já. gott framspil hjá Reyni. Nætt neð þarna á Sigurjón. Hann aðeins svo ákveðinn í að reyna að blokka. Hann fylgir fullmikið eftir með höndunum og fer þar að leiðandi í netið. Vestri er annars með hörku blokkarlið hérna. Mikið af blokki sem hann má sjá. Já. Þessi var einni hjá Alexander. Flott. Staðan á 24-19. Og Vestri skiptir tilbaka. Hafsteinn kemur út af og Bjarni Pétur kemur aftur inn á. Góð móttaka hjá Bjarna. Kjartan og náður. Hann reynir að eyðileggja skiltin. Ég var vitni að því að DJ var ófljótur að spila tónlist eins og núna. Og aðaldómari á að dæma endurtekið þegar það gerist. Nú. Það gerist og það var að sama, bara þeir eru fljótir að spila. Þannig að þetta er viss truflun. En Afturelding reddar hérna bolta eftir góða uppgjöf og Kjartan sækir áfram mjög vel. Snerting út, staðan 21-24. Aftureldingu við. Það var fyrirliðin Tígamir sem fer í uppgjöfina. Þessi er úti á Alexander. Sló yfir miðjublokkin, yfir miðjumanninn en of langt út. – 22-24, þetta er æsispennandi. Góð uppgjöf hjá Tígamir. Þetta er mikið barátta, vel. Eduardo sækir síðasta stígið. Já, vel gert í honum. Afturelding tekur fyrstu húnna, 25-22. Já, skemmtilegt að sjá Vestra bara koma inn með hörku Hörkubaráttu. krafti, já. Þetta er mjög gaman, sérstaklega út af margir byggust kannski eftir vill auðveldum sigri Aftureldingar þar sem eru í Missunadeildinni voru í að berjast í að komast í Final Four í Íslandsmótinu en töpuðu í síðustu 2 leikjunum fyrir KA í æsispennandi hrinum þar og þannig að það var margir sem byggust við auðveldum 3-0 sigri en Vestri eru að standa sig hörku vel og það er bara mjög gaman að sjá baráttu andan í Vestra, þeir gefast aldrei upp. Algjörlega. En við ætlum að fara í smá auglýsingar. Nú er mjúkís einnig fáanlegur í hálfslítra umbúðum. Kjörís. Það er að við kjörum að líka inn í sjokkuna
Það eru liðin að gera sig klár fyrir aðra hreinu hérna. Afturræting tók fyrstu hreina 25-22. Og Vestri sýndi það að það skipti enginn vanmeta þá. Gaman að sjá það að Torfi sem var hérna hvar er Valli rétt á hann þegar Háka var að spila er komin í vestrabúning og er á trommunu þar á fullu. Já, hann er að vestan. Mann ekki hvaðan en ég minna hann sé að vestan einhvers staðar. Helmingurinn á áhorfendunum hérna sé að styðja vestra. Gaman að því. Það er stutt undir The Underdogs, svo kölluðu. Já. Og þeir ætla sér ekkert að gefa eftir eins og við erum búin að sjá og það er mjög gaman að horfa. Hún er í byrjuð. Góðum móttak hjá Eduardo, láttuspil hjá Hilmi. Láttuspil. Sebastian gerir vel að ná honum aftur. Eduardo sækir stíð. Hann fær síðan sjálfur í uppgjöfina. Stutt uppgjöf. Kjartan laumar hérna. Eduardo Alexander með hörkusókn hérna. Kjartan út. Smíðar. Svolítið sérstakt að horfa á þetta slag hér þar sem ég fannst hann hafi farið í andununa og í, sem sagt, utan við andunu í touchhoot. En hann tekur það innan andununa og sækir gott stig hann Alexander. Í. Þetta var ekki að vel gert hjá honum. Nei, en hann kom mjög skemmtileg hérna leikflétta. Hann miðjum sókn með það. Já, hjá vestra. Já. Það sem að hann... Karol kom á miðjuna. Já, en þannig hefði Alexander átt að setja hann bara auðvelt yfir frekar að reyna að slá í netið. Góð hávörn. Spil. Bjarni laumar á miðjuna. Eduardo bakandi. Alexander slær út. Sýnist Eduard, nei hann hérna Pjótr ekki vera alveg sáttur með hvernig Alexander að spila núna. Nei. Hvort hann sé að fara bara að gera sig kláran í að koma jafnvel inn á fyrir í skiptingu. Já. Hann er allan á skýrslunni þannig að hann má það. Já. Einhver peningur. Fjórir. Það er bara í netið. Fischer slæðir þennan í netið.
Mér skildist nú að Afturelding ætla að hvíla Piotr í þessum leik. Já, en eins og Vestri eru að spila núna þá bara engin leið Nei. að taka það út af því að eins og eru að spila núna bara Vestri líklegri jafnvel. Annars sækir Alexander stig með touchi út. Tóníó kominn inn á, þannig að þeir eru komið með sinn sterkasta sóknarmann í framlínuna núna. Það er Sebastian í uppgjöf, 3-3 staðan. Karol með slaka móttöku þarna með beint aftur yfir. Þannig að Og Antonio. sjáum við Antonio gera rosalega basic hlut. Tekur gratisinn, biður hann, fær hann og bolti er ekki nóg góður og laumar á miðjan völlinn og sækir stigið. Skynsamur leikur þarna. Hottu spil þarna á Kjartan. Þannig að ver Sebastian mjög vel. Aftur sækir Kjartan gott stig. Slær hann fram hjá hávörninni og inn. Hann er frábær uppspilarinn að Tíomir. Já, hann er Gaman að að koma horfa. mér á óvart. Ég ætla alveg að viðurkenna það. Hann er að koma mér rosalega á óvart. Við hafa sagt að hann væri góður þar sem ég hef ekki séð hann spila. Og það fyrir að hann er að spila mjög vel. Sækir Antonio, annað gott stig. Og Alexander Stefansson fyrir í uppgjöf. Ákvæmtis uppgjöf í honum. Ui. Ég ætla að hrósa honum meira. Já. Það var að reyna kannski full erfiðan hlut þar sem hann ætlar að reyna að taka það sem er langt frá. Hann er komin í fjarkan og út af því að miðjumaðurinn var uppið 4. Já. Aftur Bjarni. Gott slag með línunni. Setur í Alexander. Touch út. Og þá er Piotr að koma inn á sínist mér. Hann er eitthvað að biðja einu sem á að gera að lyfta upp spjaldinu og koma. Út af því að ritari á að láta vita með flautu. Piotr biður Alexander aðeins að vakna og sína aðeins meiri ástríðu. Já, maður hefur séð Alexander betri. Já. Ekki alveg að finna sig í þessum leik. En svo komið er fín móttaka á Reyni. Góð sókn. Og fín vörn hjá Karol óheppinn, þannig að hafa ekki náð hann aðeins að hærra þannig að þau geta náð þessu. Krissi ekki í uppgjöf. Karol tekur vel á móti. Og góð sókn hérna hjá Jóni Kristni. Fín mótök hjá Reyni. Aftur Hilmir Já. að spila lágt og Birkin er hérna að pönnuköku. Hans er úti. Karol reynir að redda honum yfir með stramplags slægi með núanum en það er erfiðar að stjórna boltanum þá og setur hann út. Antonio fyrir í uppgjöfina. 8-6 fyrir Aftureldingu staðan. Birkir Eydal spilar upp hér á Karol. Þannig gerir Sebastian vel, hann fer ekki í hávörn en hann tekur laumina. Eduardo á þetta stig, smá misklingur hérna hjá vestra mönnum. Antonio biður nýjan bolta.
ósáttur við þrýstingin í honum, finnst mér. Þorði ekki fingurslæði þarna, ótta við tvíslæði vantarlega. Fín uppspil hjá Ilmi á hann, Sebastian, sem blokkaður. Þannig að leyfir Árni að leiknum að halda áfram. Og Sebastian sækir síðan þannig stíð. Sem slær í hann Jón og niður. Antonio var vist farin út til Spánar en kemur út til að klára þennan leik með þessa helgi með Aftureldingu. Já, hann fluttir aftur heim. Til Spánar. Já. Carlos reddar hana vel, boltanum yfir. Ilmir með háan bolta. Sebastian kannski aðeins og fljótur og bara ofhátt hjá Hilmir. En á bekknum hjá Aftureldingu eru tveir aðrir uppspilarar sem eru aðeins reyndari en Hilmi sem mér þykir mjög skemmtilegt að síðan nota Hilmi. Góður ás. Það hann Ingo sem hefur verið spilað með HK áður og einnig var út í hálfatvinnumennsku í Svíþjóð ásamt Alexander. Já. Og síðan hann Geomar sem var í Stjörnunni. Já. Sækja vestri, annað gott stig. Vörn yfir hjá Jóni, en Geomar gerir vel, hoppar, sýndi reynslu sína. Já. Slök móttaka þarna. Kjótt kemur á afturlínu. Vel vari hjá Jóni. Kjartan hitt hann illa en heitir inn. Eduardo reynir með undirdekkur. Og aftur. Og þarna kom þetta glæsileg sókn þarna hjá Sebastian. Mjög góð sókn og Vesturmenn glemdu sér að það væri miðjumaður hana líka. Jó, en Sigurjón eldir ekki hann Sebastian og Sebastian fær frítt slag. Fín móttaka. Kjartan á afturlínu. Tekið með fingurstæði hjá Hilmi, lauma hjá Pjótr. Vel var hjá Birki. Karol með sækir gott stig. Staðan 10-11. Góðu verði þegar það hendar. Nú Kjartan kominn fram. Já, góð staða fyrir vestra þarna. Þessi sittist mér úti en línuvörðunum sér hann inn. Já, við sittist líka að vera úti. En Árni gefur alveg, sáttu við línuvörðun hann og segir að hann hafi farið á línuna og þar leiðandi inn. Og þar með jafnar vestri 11-11. Reynir með fína móttöku. Pjótr sækir touch út. Eduardo í uppgjöf. Þessi úti. Sjálfsíð mistök hjá Eduardo. Ekki sáttum við sjálfum sig þarna. Nei. Það gæti verið hættulegt fyrir Aftureldingu ef Eduardo missir haus. Ég sé það bæði sem leikmaður og við að horfa að ef Eduardo að missa haus þá bara einfallega gera hann rosalega mikið af mistökum. Þessi úti. En svo sér þá hann ennþá pínu pirraður út í línuverðina eftir frá kvennaleiknum. Já. Hann fekk akkurat gult spjald þar sem hann var tvívegis dæmt inn þegar bolti var vel úti og hann eins og hann sýndi hana með líkamstjáningu, ekki sáttu með línuverði.
Kjartan, sækir enn eitt stigið. Æsispennandi. Vel varið. Bjarni setur hann inn. Fljótt, nálægt. Yfirstig, hann sjá það ekki að halda áfram. Vestri menn aðeins og fljótir að biðja eitthvað og brjálaðir. Missa einbeitingu, samt fyrir að halda áfram að spila. Þarna sýndist mér að Björn fari í yfirstigið. Já, hann var þetta ansi nálægt. Vel spilað. Skemmtilegt, já. Gaman að sjá hvernig hann að nota miðjuna og hann skilaði vel aftast á völlinn. Erfitt, óverjandi. Afturhendingamenn verðast dálítið pirraðir. Akkurat núna staðan 14-14. Sem fer í neti, Kjartani. Antonio, maður segir Antonio er mjög pirraður út í hvernig þetta er og sem biður liðið sitt að rífa sig í gang. Já. 15-14 fyrir afturhendingu. Góð uppgjöf. Datt hann að miðjan völlinn. Já. Það er Krzysiek í uppgjöf. Sækir annan ás. Já. Sýnist hann vera að biðja leikhlé á. Og það eftir tekur leikhlé í stöðunni 14-17 afturhendingu. We must receive the ball. You know, we have 15, 14 and 2 direct points. Just try, because it's sharp, don't try to give perfect. Try to dig the ball up, so I can come and set from 4 or 5 meters, no problem. But not if it's directly, I cannot do anything. Okay? That's it, yeah? It's good, it's great, we played fantastic, fantastic. Þetta flottur leikur hjá okkur, ha? Já, þarna var fyrirliði Vestra Tímir að beðið að móttökan yrði sett aldrei hærra upp, þannig að hann gæti komið og spilað upp. Það er að fá tíma til þess. Hann heldur áfram á jákvæðunótum, segir það sem er í gangi. Þeir eru að spila vel og eiga að halda áfram. Einu sem vantar er móttaka núna. Góð móttaka. Bjarni með fínsta og aftur. Mjög vel varið hjá Björn, átt og fínt fyrir Hilmi og Eduardo tekur svona klassísk pirringsmistök. Já. Trykkir boltanum í netstreng. Bjarni Pétur í uppgjöf. Fín móttaki á Reyni. Og Eduardo, hann er blokkaður. Það er Tíomir sem blokkar hann hérna. Þetta var bara í sturtuna. Eduardo búið að gefa merki að hann Viktor Emil eigi að fara að koma inn á fyrir sjálfum sig. Það er komin ómikið pirringur í hann, sýnist mér. Gott að þekka sín takmörk. Laus. Hann gleymir Kjartan að kalla, en þegar með bara setur hann, laumar. Vel varið hjá Birki. Hann eitthvað smeykur hann Kjartan hanna og laumar boltan út. Þessi er úti. Þetta er mjög sterkt stig hjá Vestra. Mjög gott baráttustig. Staðan 17-17. Áframhalda afturhendingumenn að ýta á Bösserinn sem er við varamannabekkinn á þess að þurfas. Eduardo fórnar og hendir spjaldinu hérna. Er mjög pirraður. Ekki sáttur með sjálfum sig. Sko. Biðjum hver fyrirliði. Og er 4. Segja hvort það er 14. Jú, 4. Hann er Krzysiek er fyrirliðin, varafyrirliði.
Eftir á með fína móttöku. Hátt og flott vörn og Karol. Góð undirdekking hjá. Góð. Hanna. Fín blokk þarna hjá Antonio. Antonio er mjög flottur leikmaður, mikil barátta, mikil tilfinning að vera þegar hann er kominn inn á völlinn og getur verið mjög gaman að fylgjast með honum. Tilbúin reynir frels ekki haltra hana af vellinum. Það sé lagi með hann. Hann er búinn að vera slæmur bæði í olnbog og síðan hérna í hné. Hann hefur lengi verið slæmur í hné og þetta var tvíslag. Þar sem að Karol reynir að setja boltan yfir en það er ekki blokk eða kemur svona fyrsti. Það er sem sókn. Þess vegna hann reynir að setja hann upp eftir það að það er tvíslag. Og afturhalding komin yfir 1917. Antonio í uppgjöf. Já. Hilmir smassar hann að refsar. Hann refsar. Áhorfendur byrja að telja hve lengi Antonio er hana. Og þetta leikur sem kallar leikinn í stöðu 17-20 afturhaldingu. We have to switch flat, not to lose always 3 points. When we come to be equal, then we have to be a little bit more concentrated. But it's good. Now Motaka, Karol to organize attack. Karol outside, long one, and Kjartan back. Okay. Yeah. When you Loima, not Loima over the middle. He's Spanish, he's profi. He jump like this. Loima over the center. Or Loima. Offside. Skemmtileg ræða hjá honum Þjófir, þar sem að eins og þú sjálf Sunna veist sem leikmaður og ég að þegar maður er að elda og er búinn að ná að jafna að missa aftur fórustuna með að segja þeim að það gengur ekki að leiða að við náum að jafna að við gefum síðan næstu 3 stig aftur, 3 stiga fórustu og sem leikmaður tekur það á. Það gerir það. Góð móttaki af Karol og góð blokk þarna í Sebastian. Nei. Altrar hann Jón eitthvað en endi eitthvað kjánalega sýnist mér á líkamsþjáninguna hans. Önnu kom ekki fjá honum Antonio. Viktor út. Viktor. Jón Kristinn í uppgjöfina Nonni eins og stendur á bakinu á honum. Já. Fín uppgjöf hjá honum. Viktor kemur hér. Nálagt aftur og Hilmir selur Viktor Emil grimmt hanna og Þormir bara blokkar hann í bara beinti sturtu segir hann. Já, staðan er 19-21. Þormir dansar hérna bara að gera hafa gaman að þessu. Það er ekki hverjum degi sem maður er í höllinni. Nei, nákvæmlega. Nonni aftur í uppgjöf. Fín uppgjöf. Reynir með lágt ustil. Þetta nálagt mokstri fannst mér. Þannig vill hann vilja fá hérna seilingu yfir en boltinn er á leiðinni yfir hjá honum Hilmi og þess vegna fá þeir ekki seilingin. Ég veit ekki íslensk orðið fyrir að hann ekki verða bara að nota seiling, verða að sletta. En 20-21, allt opið. Þessi er úti að taka. Kristinn hótar hérna að taka. Það leifur hann fara og sýnist að Björn alveg hún skal rífa þig í gang. Ef ekki á bara setja aftur á bekkinn. Landsliðsfyrirliðinn ekki búinn að vera að spila vel.
Þannig að það er spurning hvort að hvíld gerði honum gott. Karol unnið vel úr þessu. Já, annað setur Karol flottan í Alexander Sebastian og í gólfið. Mjög vel gert. Gaman að sjá þetta litla lið hvernig þeir eru að spila. Staðan 21-20. Björn spyr hvort það eiga leikhlé. Þeir eiga það. Heyrum hvað Björn ætlar að segja. No mistake, no mistake. Come on guys, come on guys. Just, hey, just keep going. 1 point, 23-21, and we can relax. We need to do the side out. Go to reception, okay? Come on, guys! Oh, players! Já, Antonio og Beir þá bara vinsamlegast að gera ekki fleiri mistök. Nei, þeir eru með sinn því miður besta Antonio er þeirra bestu sóknarmaður og hann er núna út af, þannig að að gera Vestri að reyna að nýta sér þetta og bara sækja þessa hrinu. Þeir eru búin að spila mjög vel og alltaf verið að elda og ná að jafna og séðan gefa þeir aðeins eftir. Fín uppgjöf. Smá misskilningar hana, gera það vel. Vel gert hana hjá Reyni. Fín lauma. Karol, já. Setur hann sem enginn er í fimmuna sem Reyni var ennþá í gólfinu eftir að verja laumin hans Kjartans. Og enn og aftur jafnar Vestri og Eduardo ætlar að skipta sjálf sér aftur inn á. Hann er greinilega hættur í fílu. Já, rétt. Staðan 22-22. Eduardo greinilega þetta hefði gert honum gott. Það er ekki jafn mikil reiði og pirringur í augunum hans. Auðvelt uppgjöf á Reyni. Og Sebastian vel vari hjá Bjarna. Og þessi er úti. Leðilegt að sjá að þetta var vel vari hjá honum að hafi ekki getað farið annarkvort inn eða haldist þeirra megin. Eduardo fyrir í uppgjöfina, 23-22 fyrir afturhendingu. Fín móttakarni á Birki. Vel, fínt að spila áfram heldur Kjartan að lauma. Vill sjá hann aftur slá eins og hann var ekki góð hávöld. Já! Hann, Sigurjón, sækir hérna mjög góða blokk. Mjög mikilvægt stig, 23-23. Karol í uppgjöf. Új, þessi er úti. Ekki sáttum við sjálfan sig. Dýr mistök. Mjög dýr og Antonio kominn aftur inn á. Þetta er, núna þurfa við bara að ná einni móttöku og verður gaman að sjá annarkvort hérna. Hvort hann notar Sigurjón eða hvernig hann tekur. Þetta er ná þessu. Já, á Kjartan. Kjartan sækir, já. Fín, og Bjarni, hann reynist Alexander og stór þannig fyrir hann Bjarna sem næri ekki að stýra boltanum í ytri hendina, nei innri. Áfram sjáum við glæsilega takta hérna hjá Vestra. Ég er ekki frá því að þetta sé skemmtilegasti leikur sem er búinn að vera í dag. Ég held að það sé alveg rétt hjá þér. Þótt að það komi hrinur svona skorpur hjá í hinum leikjunum og aðeins út í andan í Háka Stjarnan Háka kalla, en þá er þetta bara, ég verður að segja, þetta er bara langskemmtilegasti leikur og gaman að sjá litla liði Vestra hvað þeir eru að spila vel og bara gefa allt í þetta, gefa afturhendingu ekkert eftir. Já. Þeir mega ekki slaka á. En ef við kíkjum aðeins á leið þessara liða í höllina þá kom lið Vestra inn í keppnina í annar umferð, byrjaði á því að mæta Hrunamönnum og unnu þá auðveldlega 3-0, síðan mættu þeir KAU og þar var hörkuleikur sem Vestur sigraði 3-2. Og KAU Öldungur með mjög sterkt lið, Davíð Búi og fleiri kempur frá KAU. Já, síðan mættu Þróttur Fylkir Vestur
og heimamenn unnu bara mjög öruggan sigur á þeim, 3-0. En Afturelding kom hins vegar inn í bikarinn í 8 liða úrslitum eins og hinn úrvalsdeildarliðin og byrjaði á að spila við fyrstu deildarlið Hamars frá Hveragerði og unnu þann leik 3-0. Frekar örugt, þannig að Vestri er búin að þurfa að hafa aðeins meira fyrir eftir að komast hingað í dag. Rétt. Og það er búið að vera gaman að fylgjast með þeim. Þegar ég sá þau drógu með K.A. Öldungu og vissi hvernig það lið var. Eins og ég sagði, það var mjög sterkt með gömlum kempum að þeir náðu því í hörkuleik 3-2, þannig að þeir eru til alls líklegir. Já, við skulum kíkja á auglýsingar rétt áður en við förum inn í þriðju hrinna hér. Nú er mjúkís einnig fáanlegur í hálfslítra umbúðum. Kjörís. Þá er þriðja hrinnan að hefjast hérna í síðasta leik dagsins. Afturelding Vestri. Afturelding er búin að vinna fyrstu 2 hrinnurnar 25-22 og 25-23. Þetta er galopið og mjög skemmtilegir hrinnur sem búið að vera. Gaman að segja þetta frá því að ég veit að það er verið að horfa allan heim á hennan leik. Ég veit að það er menn í Þýskaland, hvort það sé Austurríki, manna ekki. Það er allan að vera að horfa, það er mjög gaman að það er komið í undanúrslitum og touch út. Þetta er komið, undanúrslitin eru sýnd svona í Sport TV. Já. Það var ekki nógu góð móttaka henni á Reyni. Hilmir gerir vel, býður eftir að boltinn fer í netið og þessi lendir inni, vel gert hjá Kjartani. Hann hættir að lauma, byrja hans að slá og notar netið til að hjálpa sér til að koma boltanum í gólfið. En sjáum að Afturelding er búin að gera breytingu og Pjótr er kominn á kantinn í staðinn fyrir Eduardo. Já. Þetta eru fjórir, út af því að Hilmir hann í afturlínu, fær hann fyrst í sig og síðan verða 3 í viðbót. Leiðilegt að sjá hann að inni, mjög skemmtilegt að sjá þetta en leiðilegt að sjá Árna klikka þessu á 4 sem var hérna bara strax. Já, ég tók ekki eftir því. Vestri komin yfir. Pjótr reynir. Glæsileg vörn þarna hjá Birki. Kjartan setur hann Fín öruggan líka yfir. softblock. Glæsileg Sebastian með sókn þarna. hörkuskell. Með touch út. Hann heldur áfram að vera eins og hann er. Já, hann getur nú ekki mikið verið neitt annað. Nei. Fín móttaka þarna. Og Kjartan hittir hann illa þarna. Hann nær í touchið.
Alexander í antennu. Já. Hann ekki að finna sig í dag og hann búinn að eiga svona lengi í vetur, maður að sjá í tíunum og hann á í basli þegar hann svona eins og hann gæti slegið línu en eins og hann vilja það ekki, hann vill bara slá kross. Já. Aftur gefur Hilmir á Alexander, slær kross, varið. Kjartan, vel gert á uppspilarann. Reynir. Fínt. Já, Kjartan rættar þessu. Björn með gott framspil. Og lauma. Kristján, fínu laumi þarna. Sér það að þjálfarinn var ekki alveg tilbúinn, var komið niður á hæla, niður á hné. Sebastian í uppgjöf. Tóni kominn inn á. Fín móttaka þarna, Birki. Kjartan, þetta 4. Nei, jú, já. Árni sér aðstofadómarann, gaf merkinguna fyrir hann. Það er rétt. Staðan á 4-4. Og líburóin, hann Birkir gleymir sig aðeins, hann á að vera grimmari. Hann líburóin, hann frelsinginn, hann á ekki að horfa á. Hann verður að taka á skarið. Já. En þetta fyrirgeðilegt það sem þeir eru ungir. Sebastian með góðar uppgjafir. Svolítið sérstakar en það eru aftalega, þannig að það er ekki viðbúin, heldur kannski að þetta sé úti. Þá er þetta fín blokk hjá Bjarna og Alex. Önnur fín blokk. Vel undir dekkun. Kristján hver þennan. Hann hættur að slá bara eins og hann hefur verið að gera og byrja bara að setja hann og það er að virka. Það er ekki alltaf að vera fast eins og einhvern hafa sagt. Nei, nákvæmlega. Kristján hefur fundið þarna einhvern veikan punkt hjá Vestra. Sebastian heldur áfram í uppgjöfum. Antonio með sterka blokk. Glæsileg blokk hjá Aftureldingu. Afturelding komin yfir 7-4. Sebastian enn í uppgjöf. Hérna. Laumast yfir neti þessi. Hvernig setur hann yfir. Hilmir hátt út og Kristján og heldur áfram. Hann heldur áfram, já. Hann sjá það, bara setja hann fyrir framann, uppspilar hann. Já. Þá þetta dettur þetta í gólfið. Er svolítið leiðilegt að ef þetta verður bara svona lauma í golf. Já. Halda áfram að sjá eins og þeir eru búin að vera að spila í Vestri. En menn gera allt til að vinna. Hanna fín undir dekkun hjá Sigurði. Alexander. Touch út núna. Alexander að slá full lágt fyrst mér, hann að Bjarni að ná að blokka. Klára tími sem tekur leiklega. Keep positive energy. Hey, Come on, don't stop. Make it over. We come back in the game. Okay? One change and we are there. Come on. Take the next Lema. Yes, Lema for them. Já, Tímir sagði bara ekki stoppa, halda áfram. Kannski ekki jafn vel í honum eins og hinum þjálfurum því að það er Harpa Grímsdóttir, aðstoðarþjálfari sem með mækinn. En Tímir lofaði að taka næstu laumu. Harpa var grimm á því og hann ætti að taka næstu laumu. Já, hann kannski full aftarlega þarna í ásnum. Þeir hafa ekki mikið verið að slá línuna.
Nei. Fínt, ó. Sér rétt úti hjá Sigurði Jóni. Full nálagt. Það verið aðeins fjær netinu á hann geta að stegja þetta inn. Já. Það segir bara haldið áfram, ekki hætta. Vel var hjá Hilmi. Þannig að hann gerir vel hátt á miðjuna eins og á að gera Pjótt með stuttan. Vel gert. Vel gert þarna. Áverðin. Það var gaman að þessu vestra menn. Gaman að sjá mikla leikliði hérna. Það er Sigurður Jón Hreinsson í uppgjöf. Og Alexander með glæsilega sókn þarna. Sjó, Bjarni að svífa út. Hann bara gerir það sem á að gera, bara tryggir þetta innan. Nánast innan sóknarteks. Hann er búinn að vera að bíða eftir þessu frá Alexander. Glæsilega sókn. 11-5 fyrir Aftureldingu. Eins og aðeins að missa móðinn. Vestri menn, það er ekki, það er búin að tapa, eru 2-0 undir, það kannski er að hafa kannski full mikið tilfinningulega svona á þá. En náttúrulega óreyndir á móti í þessari keppni. Það getur verið erfitt að vera að leiða í þessari stöðu. En Þarna var Bjarni Pétur að koma út af og inn á kom Hafsteinn Már. Sama skiptingu var saman hérna í fyrstu raunum minni mig. Já. Fín há og fín móttaka. Alexander ver hátt upp. Hilmi aftur svipað mikið tvíslar á þessum og Árni lifir sér bara Kjartan er búinn að vera að slá vel og hann slær hann í neti. Fyrsti boltinn sem við erum að sjá hann vera að slá sem hann klúðrar. Alexander áfram í hávörn. Nei, í uppgjöf. Fín móttaka hann hjá Karol. Fín varið hjá hann Pjótt. Alexander. Hann slær hann í netstrenginn. Já, og mér sýndist hann líka að vera kominn á línuna. Já, aftur, þetta er mjög sérstakt að sjá. Þetta er leikreyndur maður að þetta er erfiður bolti að reyna þetta. Men ég er búinn að sjá hann Kjartan vera að fá svipað erfiða og hann gerir þetta miklu frekar einfalt og bara laumar eða setur hann fingurslag yfir. Fín lauma hjá Hilmi. Kjartan hann á afturlínu. Slæri í neti. Já, það eins og áðan aðeins rosa meira fyrir hvað hann er búinn að spila vel og skynsamt að hann fær hann svipað erfiðan bolt á Alex og slær í mitt netið. Pjótt fara lítið að hafa fyrir þessu. Rétt vippa sér upp á tærnar og potar í þetta. Það er að Krissi ekki. Næst er að taka annað leikhlé. Stöðunni 6-15 fyrir Aftureldingu. Okay, just kill the ball. Strong, okay? Doesn't matter. We have to try. Aftur heyrðu ekki mikið í honum Tíumir. Búið með sitt seinna leikhlé. Kristi ekki í uppgjöfustöðunni 15-6. Já, Vesti þarf að fara að stoppa núna ef þeir ætla að eiga einhvern tens hérna í þessari hrunnu. Gott, sterk leikhlé sem að Kristi setur uppgjöfuna í mitt net. Heppinn að ekki fengið að fara undir net og þurfti að taka side rolls.
ætla að vona að þeir eru ekki sattir vestramenn fyrir að hafa spilað vel fyrstu tvær. Já, þarna blokkaðir Antonio. Hilmir aftur og aftur blokkaðir. Nú Pjótr, hann laumar. Laumar bara, já. Pjótr fagnar með sínum einstaka hroka. En hann er að gera það sem á að gera. Eitthvað sem vantaði í fyrstu tveim hrinunum, fannst mér, hjá Aftureldingu. Já. Antonio í uppgjöf, 16-7 staðan. Góð Karol, móttaka. fína móttöku hérna. Hér kemur sér í sók. Nei, hörku. Skellur hjá honum. Hæstileg sók þarna. Fínbarátti á Vilmi, hann sér að boltinn, hann fer ekki innan leiksvæðis, þannig að hann reynir að ná í hans, það er fyrir að bara gefast upp. Gaman að sjá það. Það er mjög vel slegið hjá honum Karol. Þetta er góða móttöku. Jón Kristinn í uppgjöf. Fín uppgjöf, góð móttaka. Út. Passir úti á Pjótr. Það þarf að sneiða hann aftast á völlin eins og hann gerur oft í svona erfiðum boltum. Getur verið mjög pirrandi að verjast gegn þeim boltum. Já, uppspilið frá Hilmi var líka svo langt á netinu, hann var kominn undir boltan, Pjótr. Það er náttúrulega að hann er ungur, að hann á að hjálpa honum, ekki vera ófljótur. Já. Alexander blokk vel undir tekkun hjá Reyni. Annars setur Alexander yfir háurnina. Hárbolti bara gerir það sem hann á að gera. Yfir háurnina, milli 5 og 6, öruggt stig. Skynsamlega gert hjá honum, hann sá hann autt svæði. Þá var það Hilmi Berg í uppgjöf, 17-9 fyrir Aftureldingu. Og nálægt þarna. Gerir vel. Rettar þessu. Pjótr. Slær. Hann reyndi Birkir að ná boltanum með fótunum staðinn fyrir að reyna að fara áfram með höndunum. Þá kemur ný leikmaður til leiks, að gera leyfa þessum strákum að spreyta sig. Út af kemur Sigurður Jón Hreinsson og inn á kemur leikmaður með 17, Gísli Steinn Njálsson. Staðan er 18-9, Hilmir Berg í uppgjöf. Nú væri gaman að fá aftur áhverjendur í gang eins og í fyrstu tveim prífunum. Til að kannski að, góð, vel varið hjá Kristi. Hún er komin í tennis hérna. Miskilningur milli Sebastians og Hilmis. Mjög góð vörn hjá Kristi. Þegar er farin í uppgjöf. Kjartan sem búinn að vera sterkasti sóknarmaður kominn fram. Slög móttaka hérna hjá Kristják. Tvíslag. Já, sparkaði hann ekki sjálfur í boltan? Mér sýndist hann gera það, en síðan sömuleiðis, hann á ekki að útskýra. Alexander á ekki að vera að rífast við dómarunum, hann á það ekki, bara Kristi á bara að fá spjald fyrir þetta. Hann er munnsöfnuð. Þýðir ekkert að þræta við hann. Nei, hérna frá síðan allavega virtist hann sparka sjálfur í hann í boltan, en greinilegt að hann gerði það ekki. En hann dæmir ekki tvíslag á það, hann dæmdi tvíslag bara á fingurslæði hjá hann. Alexander sem var líka nálægt mokstri. Já. Pjótr í uppgjöf. Staðan 19-11. Hann minni oppa og slá smassuppgjöf sem hann gerir út. Það er rétt út hjá Pjótr. Vel gert hjá Hafsteini að spotta þetta. Það hinnar uppgjöðanar sem var með þegar hann fór áðan voru svona líka aftarlega sem var mjög erfitt. Já, gera Vestri aðra skiptingu hérna. Fyrirliðin hjá mér kemur út af, innan kemur Gunnar Páll Eidal. Hann verður fyrirliði núna, varafyrirliði, eða sem sagt sagði varafyrirliði fyrir Þjóðver og Gunnar er faðir Birkis. Já. Karol Reynir, Jump Smash, eru byrjað bara að skemmta sér og sjá að kannski eru bara orðnir sáttir með hvernig þeir eru búin að spila. Já. Og
bara, ok, reynum að hafa, bara klárum þetta, höfum gaman af þessu. Það er það Sebastian í uppgjöf. Vestri aftur, stuðningsmenn byrja að taka við sér. Góð móttaka móttaka. hana. Sebastian varðin erfiður á hann. Hafsteinn með skemmtilega launu. Góð lauma þarna. Það sem Fagna að- gríðarlega. Já, það sem að Hilmir var ekki langt frá því að sparka í hann Kristnig. Þannig að það hefur verið ekki sérstaklega gott fyrir að missa hann. Hann er búinn að verja að skora mörg stig núna fyrir í þriðja. 13-20. Antonio blokkaði þarna. Jón Jón Kristinn sem að- mjög sáttur með þessa blokk. Mjög sáttur skiljanlega. Litli drengir hjá Vestra, ekki að kynna hann að þurfa að þrífa, hann var settur í sturtu. Stuðningsmenn Vestra, allir komin á fætur. Aftur. Hann fer nú ekki styrtu núna. Nei, hann taka bara fenn. Glæsileg sókn þarna. Brosi Antonio. til Eduardo og svo bara segir þeir eru byrjað að tala, já, og bara snæst þetta inn að þryggja, hvað er að þér? Alexander í uppgjöf. Karol með fína uppgjöf. Gunnar bara setur þetta yfir. Góð blokk þarna. Alexander, fín með barátta. fína baráttu. Fínt uppspil hjá Gunnari og Kjartan sækir. Mjög vel gert. Gaman að sjá Alexander elda hennan og ná honum. Það var svolítið erfitt að nálægt skiltinu. Kjartan í uppgjöf. Kristig. Hann dæmir yfirstig á Kristig en er vitlaus megin. Hann á að standa það sem þeir eru. Kristig er að byrja að þræta við dómara sem á ekkert bara að gera. Bara það skiptir einhver máli. Þannig þetta er bara haldið áfram, hætti þessu. Kristín reynir að þræta áfram við dómaran. Það er bara að sleppa þessu, einbytta sér á næsta bolta. Já. Kjartan í uppgjöf. Fín uppgjöf, Björn með góða móttöku á Glæsileg sókn. Eduardo. Nei, á hann Antonio. Þetta var virkilega skemmtilegt að sjá þessa sókn. Fyrir utan hvað hann gerði síðan við hann Eduardo. Já. En það er allt gert í gríni en það er mjög gaman að sjá hvernig hann færir úlliðinn í að hann breytti. Hann sá að blokkinn var búinn að loka 5 og slæri 1. Pjótt laumar. Tekur sitt klassíska og laumar. Það er, ég get sagt það svona að þegar þú heyrir það, þá mun Pjótt lauma. Já, já. Það er tímabil sem að skipti sér aftur inn á. 23-16 fyrir afturhendingu. Fín móttaka hjá Kristi og Kjartan setur hann fingurslagi yfir. Pjótt fær þennan. Gerir vel, slær í miðjumanninn sem er seinn. Touch út. Sýnist. Hafsteinn. Kemur út af, skiptir aftur fyrir Bjarna. Pétur. Hetjuleg barátta hérna hjá Vestra í fyrstu 2 og aðeins talað. Ég held að það sé reynslan Já. sem er að segja þarna að vera svona 2-0 undir. Kjartan. Fín sókn þarna. Reynir kemur sinna á völlinn og Alexander. Slær. Karol með fína. Já! Hann sér hann á báða fara fram fyrir. Hlaupa fram í vörn. Tilbúnir. Laumum bara aftæðilega. Þið skulle ekki þurfa. Klókur þarna. Þetta var mjög skemmtileg og mjög góð lauma. Já.
Arninu Kjöf. Nei, Hilmi Reynir Laumu. Karol Hann laumar laumar. og Antonio klárar þetta blokkar. bara. Og Afturelding vinnur hérna 3-0 eftir hörkubaráttu frá Vestra. Ingólfur stressar nánast. Hann reynir líbero í fögnuðinum. Gaman að þetta var drengileg barátta hjá Vestra. Gaman að sjá þetta, þeir eru sáttir. Já, Afturelding, Stjarnan í úrslitum. Afturelding Stjarnan í úrslitum, Kjöringsbikars karla, sunnudaginn klukkan 2 og kvennaleikurinn er klukkan 4. Það sem mætast HK og Afturelding. Ekki missa því, ég ætla að athuga hvort að einhver vilji tala við mig hérna neri. Takk fyrir, Valgeir. Takk fyrir Sunna og unun að fá að geta tekið þátt í þessu.